Аҵыхәтәантәи аамҭазы афатәқәа рыхә акырӡа ишьҭыҵит. Аалыҵқәа рыхәԥса еиҳа еиҵоуп ҳәа иахьыԥхьаӡо Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы, иаҳҳәозар, литрак ахш ахә иахьа инаӡоит 85 мааҭ рҿынӡа, акәтаӷь 80 мааҭ. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳтәылауаа ауадаҩра рызцәырнагоит. Зыда ԥсыхәа ыҟам афатәқәа раахәара злымшо рацәаҩуп ҳтәылаҿы. Ас мацара иҟалар, ҳа ҳахҵәеит, ара мааҭк ауп исымоу сара, нас иаасхәои, мама, саргь лырк ауаа срылатәоуп. Иаасхәои? Акгьы узаахәаӡом. Цәгьоуп, конечно, аха иҟаҳҵои? Ус ҳауеит. Еиӷьхозар ҳбап аамҭа. Ма ҳзарплатақәа шьҭырхуазар ҳбап иҟало. Иаҳҳәап, ача заҟа ҳәа иаашәхәои? Ну, 20 рублей. Ирҭиуа афатә ахаҭабзиара акыр еиӷьхеит уаанӡа аасҭа. Афатә ахаҭабзиара ашьҭыхра 2006 шықәса раахыс аус адырулоит ахархәаҩцәа рзинқәа рыхьчаразы аилазаара аусзуҩцәа. Аҳәаа иахырго афатәқәа иуҳәар алшоит рыхә ацлара адоллар ашьҭыҵра иахҟьеит ҳәа, аха ицәырҵуеит азҵаара, избан аҭыԥантәи ахшлыхи акәацлыхи раалыҵқәа наҟынтәи иаарго афатәқәа реиԥш рыхә изацлаз? Аҭыԥантәи ашә ахәԥса наӡоит 250 рҿынтәи 600 мааҭ рҟынӡа. Уи зҭиуа изыхҟьо ҳәа иазгәарҭоит аӡын ахш еиҳа иахьмаҷу. Уи атәы дазааҭгылеит ҳзыҿцәажәаз ахархәаҩцәа рзинқәа рыхьчаразы аилазаара аиҳабы Елена Гәарамиаԥҳа. В связи с подорожанием, значит, сегодня у нас, так как подорожала валюта, вот, сегодня у нас все автоматом, даже с местного производства, все завысили цену. И непонятно почему, с каких соображений. Сыр копченый, если стоит сегодня 600-700 рублей, на каком основании? Могут сказать предприниматели у нас, которые продавцы продают, что сыр, значит, зимний период молоко уменьшилось. Но, извините, это и летом так же у нас такие же цены. Ну, чтобы это вот все регулировать, вообще должна быть, наверное, какая-то ценовая политика в нашем государстве. До какого определенного уровня можно завышать цены? Ҳтәылаҿы иахьа хылаԥшра змоу акы акәны иҟоуп ачеи абылтәи рыхәԥса. Уи хылаԥшра азыруеит аминистрцәа реилазаара. Уи инақәыршәаны 600 грамм иҟоу чахык иахьа иаԥсоуп 18 мааҭк, аха аҭиирҭа ҭыԥқәа рҿы зны-зынла ахәԥса анеиҳартәуа ыҟоуп. В декабре месяце произошел скачок цен, и, как все уже заметили, он на 4% на все товары составил, в том числе продтовары 9,5%, непродтовары 6,2%, и услуги на 102% повысились. Государством у нас регулируются цены на хлебобулочные изделия, на бензин и также на некоторые виды услуг. Егьырҭ еиуеиԥшым аалыҵқәа реиԥш ахәшәқәагьы рыхә 20% рҟынӡа иацлеит. Ҳтәыла ауааԥсыра ироуа аулафахәи атәанчахәи ала ахныҟәгара ҳауаажәлар ирцәыуадаҩуп. Кама Шьхаруаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.